Le ndawo yentaba yetafile izihektare ezimalunga na-25 kwaye itsala abakhenkethi abaliqela ngenxa yendawo ekuyo. Nanjengoko lisanda inani labantu abatyelela apha ngeli xesha, kukho inkxalabo malunga nokuba abanye abantu abatyelela kule ndawo abayithobeli imiqathango. We still have a number of people, smoking while they're going for a walk. People that is making fires where they're not supposed to make fires. And also vagrants. We have a huge problems with vagrants entering the park. If you look at the statistics from the last fire season, you'll see that plus minus 60% of the fires in the park was actually caused by vagrants. Imibutho eliqela karhulumente niyabucala iza kubeka iliso apha ngeli xesha kuxhaphake kakhulu imililo. Kuneimvula emandla nto leyo ikhulise izityalo kwaye oku kunefuthe ekunwenweni komlilo ngokukhawuleza. Aerial resources cannot fly, in a wind speed of 60 kilometers and plus. It's just not safe for them to fly during wind speeds like that. So it all depends on the weather. If it's a hot day, it's a calm day, that's not such a big factor for us. We can still, fight the fire and we still have a very good chance of extinguishing the fire. But the wind is our biggest problem. Imililo yamadlelo into eqhelekileyo apha ngokwendalo, kodwa umlilo ongalawulekiyo ungadala intlekele utshabalalisa izakhiwo ukhokelele ekubeni kusweleke nabantu. Uluntu luyabongozwa ukuba luhlale luvundlile.